Nyob zoo nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no cas koj muaj sij hawm lawm na, muaj sij hawm lawm, yuav los nrog peb tham ua si. Qhov txhawj siab thiab plaws hnub no kuv yuav tawm tuaj saum no, kuv yuav tuaj hais what's up to my nigga Ray, alright? What up, nigga Ray? I'm a real nigga. What up, Ray? Nigga, I'm a real nigga, Ray. Ray, haib tag tag, brother. Hey man, kuj tsis tau tawm los ntev thiab, kuv kuj pom koj tawm los, kuv zoo siab na, tus phooj ywg zoo. Kuv zoo siab tias koj rov qab tawm los lawm. Ces muaj ib co me nyuam Hmoob, cov lawv xav kom koj mus tau huab tais, lawv xav kom koj mus tsis los lawm mas cov no mas tso quav hauv ris xwb. Zoo siab rov qab ntsib koj. Hnub no tsis muaj dab tsi no tus phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no mas Ray os, tos luag thiaj hais tau tias ua dab tsi los yeej yog tus xub thawj. Leej twg yog tus qauv zoo lawm no ces ua dab tsi los tus qauv yeej yuav zoo. Yog na, Ray na. Tau kuv hais li no Ray, koj sim muab xav mas, nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej sim ntsia na, nej ntsia daim duab no na, Ray muab tus niag ntsej muag plhu ruam, niag ntsej muag me nyuam Hmoob tsis tsoov me nyuam Nplog tsis tsoov qias neeg vaub tsuab na, tus ntsej muag ruam daim duab no na. Thaum ntsej muag ntsuab quav na, niag ntsej muag quav yeeb plab qhov quav, quav hnyuv tuag tag, vim rau qhov tias nws mag kaw dim dub muab txiag qhov quav tu tag. Koj ntsia nws lub ntsej muag plhu ruam tham lus tus twg ces nws yuav ntsuab quav thiab nws yuav tuag zoo li nws quav yuav tawm xwb, nws ua tsis tau li. Qias neeg tiag tiag Ray. Tus ntsej muag plhu ruam no thaum koj hais mas nws qias neeg mas nws qias neeg tiag tiag na. Tus ntsej muag Hmoob ruam khib nyiab no, nej ntsia daim duab no nej paub nws yog leej twg lawm. Nws qias neeg mus no nws dab xua nws thiaj muaj lub npe tis hu tias Hmoob hais hiv nas no. Nej ntsej muag hais hiv nas qias neeg, koj paub tias Ray, nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej ntsia nws cov duab thaum nws tham na. Thaum nws tham mas nws ntsuab quav cuag li cov hais hiv nas es yuav tuag tsis tuag es no na. Qias neeg tiag tiag Ray, koj cov lus mas thwj tiag tiag. Nws ntsej muag peb nyob saum huab cua no mas tus ntsej muag plhu ruam no qias neeg tshaj plaws no cov phooj ywg na. Nej saib tus niag ntsej muag Hmoob hais hiv nas no, thaum 7 hli na, nws qias qias neeg, nws tib tug tham mas ntsuab quav, quav yuav los nkaus xwb, tib tug ntsuab quav plhu ruam, lub ntsej muag yog ntsej muag qias neeg. Kuv cia li pab txaj muag thiab kuv tuav nws saib nws thiab cem nws cia li, kuv cov qab feel sorry, kuv tus kheej tias ua cas kuv yuav mus cem tus neeg ruam ntawd li Ray. Mas zoo thiab phem los cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej saib tus niag ntsej muag plhu ruam Hmoob hais hiv nas no, nws rov, nws daim 7 hli dua ntej no, saib no tas rau. Nej sawv daws leej pom nws daim duab los yog nws tham thaum 7 hli ua ntej ntawd, nws tham li cov neeg hais hiv nas tshaib plab yuav tuag, ua yeeb ua tshuaj xwb. Yog ib tug ntsej muag qias neeg vaub tsuab tham ntsuab quav raug dub muab txiag qhov quav tawg tag. Nws tiam neej no nws tuag tsawg tiam los nws tseem nco ntsoov dub cov qau muab nws txiag, mas nws tham nws ntsuab quav zoo cov hais hiv nas tshaib plab. Nej mus saib cov hais hiv nas tshaib plab yuav tuag tsis tuag tag nej los saib nws tias yog tib tug. That's why nws thiaj li muab nws lub npe hu tias Hmoob hais hiv nas, nws ntsej muag ruam qias neeg na, tau ntsej muag plhu ruam npuav qau na, nej pom los? Ray, tom qab no nej, koj ua 120 tsav yam koj muab niag ntsej muag qias neeg no cem, koj paub hais tias koj cov lus muaj kuab, nws xav maj mus hloov khaub ncaws paub mus tu nws yav cev, es lwm tau xya lub hli no nws rov qab tuaj hnav ib ce khaub ncaws, es rov qab mus yuav lub T-shirt ruam ruam es muab cov pim poj ruam cov niag ntsej muag xib kav vij coj los mus tso nws cov tsho lub tsho no na, nws tuaj tham es nyuam qhuav xab ab yog me me 2% xwb na Ray. Nej saib lub ntsej muag plhu ruam no, 7 hli thiab tam sim no thiab txawv dej cas na, Ray muab nws saib xyuas pob ntseg mas tha lai nws mas nws txaj muag tau ntiaj teb nws paub tias nws qias neeg vaub tsuab, neeg ntsej muag me nyuam tsaub qias neeg no Hmoob noj mov ntse dej ruam me nyuam Nplog tsis tsoov no, lawv yuav coj los mus tu ua me nyuam dab xwb, tu coj los ua neeg, coj los mus saib yog qhov twg yog coj mus zoo txiv dab ces coj mus txiv dab xwb. Tus nws muaj hmoo es tsis muaj leej twg yuav ncaj nws, nws niam nws txiv coj tuaj lub teb chaws no nws thiaj li muaj txoj hmoo tuaj txog xwb nws tsis tuag xwb na. Nej saib thaum 7 hli dhau los rov qab txog li lub vij tas los lawm no nws tuaj es nws hloov nws tus kheej saib nws xab ab li cas nej ntsia na. Ray, hais tiag tiag Ray, nws ntsej muag ruam qia nws vaub tsuab no, koj muab nws tha lais thiab koj muab nws cem li, muab nws qhuab ntuas kom nws txim txiaj lawm, nws txog hnub no nws mus pauv nyuam qhuav pauv tau li no xwb. Tuaj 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 Ray. Cov phooj ywg, luag hais tias cov neeg qias neeg mas yeej qias neeg tiag tiag. Zoo siab no Ray na, rov qab pom koj tawm tuaj luag ntxhi lawm thiab rov qab tawm plaws tuaj li koj yog ib qho zoo lawm. Tam sim no pim poj ruam ces tus poj npaum twm ces cia siab rau koj thiab kuv wb xwb. Wb yaim qhov quav los paub yaim, wb tsoob los paub tsoob. Wb keeg os. Pim poj ruam cov me nyuam no ces coj mus kuaj ntshav ces ib tsis yog koj tus ces yog kuv tus xwb. Nws ntsej muag pim poj ruam qias neeg na. Tus pim poj ruam Hmoob txawm xab no ko taw los ntshav no mas yog neeg ruam neeg npab neeg khib nyiab xwb na. Ces hnub no tsis muaj dab tsi kuv los muab kuv cov lus hais pem qab pem ntej los nrog nplawm Ray koj tham li no xwb na. Es kuv piav txog nws pib thiab koj pib li cas me me quav no kom peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiaj li pom es nej mam saib xyuas seb puas pom, nej puas pom li kuv pom. Ces qhov no tod nej saib tus ntsej muag hais hi na, nws ntsej muag npov qau no, thaub dev xob txhiaj no cov lus tas, muaj dab tsi kuv mam muab nws lub pob ntseg ruam na, pob ntseg dev no ntswj rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau hnov. Brother P T, man, why you do that to Ray's kid? So let me tell you something, Xav Lis. Since you're gonna defend this nigger, all right, who always fucks up and do the wrong thing, okay? Brother PPT making fun of his kid, and now he's making fun of my kid. Are you gonna make a video too, asshole? Hmm? You're defending somebody who act like he never done anything wrong in his life. No wonder why nobody watch your show, dumbass. Huh? You're a fucking copycat. You're trying to be like brother PPT, nigga. Koj tus yug dlev ntawm koj ua lus ua video ua no tseem yog lus copy brother PPT xwb. Trying to act like him, talk like him. Don't even show your face, nigga. Huh? There's only one original, and that's PPT, nigga. You need to do something else. All right? That's how you're gonna get your show up. You know why people watch me? Because I am the last of Mohican. All right? I don't copy nobody. All right? So stop being a copycat. You want some more people to watch your show? Stop being a copycat. Phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no yog hnub a luas zoo tshaj plaws tshav ntuj kub tiag tiag. Hnub no yog ib hnub a luas zoo tshaj plaws thiab av kaj zoo tshaj plaws. Vam siab cia siab tias kuv tej phooj ywg nyob qab teb qaum teb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Tshwj xeeb kuv cov phooj ywg nyob rau Nyab Laj teb thiab Nplog teb Thaib teb, xob lam hais nyob zoo txhua leej txhua tus na, kuv tseem nyob li qub nyob li qub. Kuv vam thiab siab, vam siab cia siab hais tias nej sawv daws yuav txais txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Hnub no nej tau mloog los yog nej tau pom tus ntsej muag hais hiv nas ruam, nws ntsej muag ua yeeb ua tshuaj, nws ntsej muag dub tus niam yau, nws ntsej muag qias neeg no, nws thaum nws tham lus, nws lub ntsej muag ntsub zoo li nws tus quav yuav tawm. Cov neeg raug dub muab txiag no ces thaum nws tham lus ces nws ntsub lub ntsej muag no ces nws quav yuav tawm ces nws thiaj ke ntsub, ke txiav quav ke tham. Nej pom tus neeg ntsej muag plhu ruam no nws tham cov lus tuaj. Hais hiv nas nws ntsej muag ruam, kuv yuav nrog koj tham mas ntshai luag tej laus thiaj tias, o, Xob Lais koj yog neeg ntse neeg paub tab, yog koj mus nrog neeg quav yeeb quav tshuaj tham, nws ntsej muag plhu ruam no tham ces, o, ntshe lawv ntsia koj yuav tsis tseem ceeb na. Vim tus ntsej muag ruam no ces yog koj mus tuav nws koob nws npe thiab koj mus nws cem ces lawv ntsia nws ob lub qhov muag xwb, lub paj hlub nws na, koj tseem muab cem ces ntshe tej zaum lawv yuav xav tsis txawj tag rau koj. Luag cov tej laus luag yeej hais li no thiab luag muaj ob peb tus kwv tij luag yeej tham txog tej teeb meem zoo li no ua ntu zuj zus los yog tias lawv yuav xav mus tom qab tom ntej li no. Tiam sis zoo thiab phem los muab hais li no na, hais hiv nas na, ntsej muag ruam na. Koj muaj tus quav laij dab tsi na? Koj hais tias kuv tuaj copycat los yog kuv tuaj kawm, kuv tuaj mus kawm pim poj ruam. Ntsej muag ruam, niag ntsej muag quav yeeb quav tshuaj dub tus niam yau koj es tham lus ntsub quav li koj, ua cas koj yuav mus ruam tuag los npaum koj li yawg? Ray twb ua YouTube ua ntej tshaj koj na. Ray he a real nigga man. Thaub yog ib tug, he a real nigga. Nws nyob saum YouTube no ntev tshaj koj na. Koj mam kawm tuaj tham, koj mam kawm tuaj hnav theeb tham, sau koj cov niag nce tattoo. Es kom luag pom tias koj yog ua laib haib haib, ntsej muag ruam txhob khav theeb saum no. Txhua txhua hnub nws yam koj yuav tsum tawm na. Thaum twg kuv pom koj pom kuv ces kuv yeej sau kuv lub npe Xob Lais saum kaus mom, koj a tsib ntoo koj lub kaus mom tso hais hiv nas dub tus niam yau no na, es dub muab txiag ho quav quav tshuav los koj. Koj txhob khav theeb a. Koj ua neeg nyob khav theeb saum no tsis tau noj ntsej muag ruam. Koj tus ruam koj khav theeb mus cas txhob khav saum no xwb mas. Koj khav saum no ces thaum koj tuag ces thiab thaum koj yuav tuag koj mag kaw ces lawv hais tias tus no tus no los txhob khav theeb na. Yog koj yog txiv neej yawg tiag tiag ces kaw koj lub qhov ncauj es ntxais kuv tus qau es nyob tuag twj ywm. Muaj ib hnub twg koj thiab kuv wb yuav sib ntsib, av tsib tawm nuv yam xwb mas. Koj tus plhu ruam koj na, txhob tham lus ntau ntau saum no. Saum no pim poj ruam, yog ib tug neeg snitch, yog ib tug pim, yog ib tug neeg khib nyiab. Yog koj tham lus ntau ces pim poj ruam muab foob rau tas npluaj, ces tas npluaj tsis paub dab tsi ces tas npluaj tsuas ua tas npluaj txoj hauj lwm xwb. Koj tus ntsej muag ruam koj, koj tab tom ruam. Nws pim poj ruam na, yog ib tug neeg snitch loj tshaj plaws, ib tug neeg lim hiam tshaj plaws, nws cav qab tua nws tsev neeg lawm na, nws ntsej muag ruam. Es koj lub pom tej no koj tseem tuaj khav theeb, txhob tuaj khav theeb na, tseg txij no tod koj tham dab tsi los koj tham koj, koj tsis txhob tuaj khav theeb saum no xwb. Ib qhov no na. Qhov ob tuaj, koj pheej cem kuv ces kom kuv tsis txhob khav pim li ub li no. Hais li na ruam, kuv qhia rau koj na. Koj yog hais tias hnub no koj tsis txhob tawm tuaj khav pim ib yam li Ray ces koj hais lo lus koj na, es mus rau lawm qhov es koj cia li lam tau lam hais tuaj ib qho nyob nyob ntev ntev koj hais lawm tus tuaj na, los yog tias koj mus muab lawm tus channel tuaj koj hais tuaj li koj ces kuv hais tias ok koj hais yog na. Kuv hais tias ntsej muag hais na plhu ruam qias neeg no hais yog na. Thaum plhu ruam no ces nyob hais thwj lawm, tiam sis Ray luag lub ua luag ntev ntev los lawm na. Koj tuaj kawm Ray dab tsi na? Koj xav kom muaj neeg saib koj mas koj tsis tau kawm Ray os. Koj av tsij mus ua koj zaj na. Koj pom qhov twg zoo koj av tsij mus ua koj mas thiaj li os. Niaj hnub nim no koj tawm tuaj koj tsis li muab koj lub ntsej muag koob thej duab coj los mus tso kiag ntawm koj lub ntsej muag plhu ruam qias neeg ntsej muag laus ruam lawm koj lam tau lam tuaj qw. Cov neeg cawv tawm na li ub li no. Qhov no koj kawm ntawm Ray los xwb na. Koj yuav muaj qhov twg ua tau ib qho dab tsi tseem ceeb na, koj tuaj tuaj muab koj lub koob thej duab tso no tham ib yam li Ray xwb na ntsej muag ruam. Es koj lub ua li ntsej muag qias neeg copycat li no thiab koj yog ib tug tib neeg ua luj ua liam thiab koj ib tug tib neeg lam tau lam tuaj hais lus, lam tau lam tuaj ntxais quav, lam tau lam tuaj ntxais quav hniav rau saum no xwb. Es hnub no es koj siv tuaj khav ces koj haib lawm. Es hnub no es koj siv tuaj khav hais tias koj muaj neeg saib koj coob lawm. Li ntsej muag plhu ruam, kuv tej video na muaj txog 20 tawm phav na, luag neeg saib na, kuv li tsis tau khav theeb na. Koj tus neeg ntsej muag plhu ruam lawm koj li tsis muaj txog 15 phav saib koj daim video na. Es koj tus neeg ntsej muag qias neeg koj siv khav theeb lawm. Ntsej muag tais caus lawm koj, kuv nkees this cov neeg tham lus li koj pim poj ruam tais caus ib yam. Nib ces zoo li daim duab no xwb mas. Ob tug neeg ntsej muag dev ruam nib ces lawv muab kaw rau hauv ces tom muaj ceem kawg tawm qhib kiag qhov rooj ces nib ko tw ces pom neb lub nplos ho quav qias neeg tsis quav xwb mas koj paub na. Koj tus ruam lawm koj, hais no rau koj na. Kuv tsis muaj tsis hais li koj, nyob nyob koj tsis lam tau lam tuaj hais niag vwm niag npab li koj, kuv tsis muaj tsis hais li koj, tiam sis kuv hais qhov no coj koj mus ua kawm ua neej na. Coj qhov no coj mus ua koj lub neej. Koj yog ib tug tib neeg, kuv ntsia lub ntsej muag yog nws ntsej muag tub sab, ntsej muag lim hiam nws haiv neeg. Koj yog ib tug ntsej muag qias neeg heev. Yog saum peb saum YouTube no Nom Pov Tsoob niam yog ib tug neeg qias neeg tshaj plaws, vaub tsuab tshaj plaws, qias neeg tshaj plaws. Pom ces ntshai lawm xwb hos, zoo li cov neeg, yog koj pom lub ntsej muag koj saib ces zoo li nws twb tuag li ib ob hnub hos. Koj txawm qias neeg tshaj Nom Pov Tsoob niam ntsej muag ruam, niag Hmoob hais hi na. Koj qias neeg tiag tiag, koj mus ntsia koj cov duab koj tham zoo zoo na, thaum koj ntxiav quav na, thaum koj txiav quav koj tham koj hnyav na. Ua neeg nyob no, yus koj ntsia koj tus kheej ua ntej koj mam tuaj khav theeb, koj ntsia koj tus kheej ua ntej koj mam tuaj tham lus li koj mas ntsej muag ruam. Koj lam tuaj tham qw saum no xwb na, koj qw saum no neeg ntaus tsis tau koj na, koj qw saum no neeg, lawv tsis muab koj teg kom koj nplog los av xwb na, koj lam qw muaj plhus xwb na. Txhob qw qw mas. Av tsij noj peb caug av tsij mus noj peb caug, noj New Year, muaj party av tsij mus tas li, muaj kev ploj kev tuag av tsij mus tas li. Mus tej no mas, mus tej no mas thiaj li yog neeg tseem ceeb. Hnav khaub ncaws zoo zoo tuaj, es txhob khav theeb saum no. Koj tus plhu ruam koj khav theeb tsis muaj nuj nqis. Luag cov neeg ruam ces luag ntsia koj khav theeb ces luag tias, o, thaub ntsej muag hais hi na, qias neeg no khav theeb tau lom zem lawm. Ho cov neeg muaj hlwb ntsia li peb na ces koj khav theeb li koj ces koj yuav tuag sai sai hos. Koj yuav tuag raws li pim poj ruam ua hos, tsis muaj neeg qhia koj xwb nej khov koj los lawm tus yuav muab koj tua pov tseg na, koj tuaj khav theeb na ntsej muag ruam. Koj tseg koj txoj kev khav theeb na. Vim yog qias neeg zoo li koj khav theeb ruam li koj, cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab kwv tij Hmoob Nplog Hmoob Thaib twb tsis ntshai peb cov Hmoob Meskas los as. Koj tus neeg ntsej muag plhu ruam koj nqis mus txog sab ntuj tid ces lawv cov quav yeeb tid muab koj ncaws xwb na. Lawv tsis tas cov tub hluas na, cov quav yeeb muab koj ncaws xwb na. Koj lub quaj thov qw ntuj na ntsej muag ruam. Koj tseg na, tseg txoj kev khav theeb na. Koj tus ntsej muag qias neeg lawm koj qias neeg tiag tiag tsis tau lam tau los tuaj khav theeb saum no xwb, qhov no qhov tseem ceeb tshaj plaws. Ho hais cog txog na kuv muab koj tus pim poj ruam, koj tus huam nab na, koj tus nai pim poj ruam cem na. Hais hi na, koj yeej tsis pom pim poj ruam ua qias neeg li os. Koj tus neeg ntsej muag hais hi na ruam, koj raws nraim li pim poj ruam na. Dub muab koj txiag yuav tuag, dub muab pim poj ruam cov xiauj es muag yeeb ua tshuaj no tua tuag tag. Neb ntxub dub yog vim li ntawd na. Es peb tej Hmoob no nws ua dab tsi los tub qaug neb, nws mus pab kaum haum Hmoob los tub qaug neb, nws yuav pab kaum haum Hmoob dub los tub qaug neb, ua dab tsi los tub qaug neb. Yo bitch man, nej tsis muaj lub Ntsej muag ruam lawm koj na, lam tham lus xwb na. Koj tus ntsej muag ruam koj tham lus xwb yeej tsis muaj nuj nqis na. Koj tsis txhob tuaj khav khav theeb na, hais lo lus no rau koj ua ntej na. Tos tam sim no tsis muaj poj niam me nyuam hlo li los qias neeg li koj ne. Qias neeg, tus neeg no. Yog nyob Nplog teb ces npawg Xyooj Xob Qab, koj muab koj ncov Hmoob no hnav ces tus no ces tuag, tus no ces zoo li tuag, tuag li ob hnub peb hnub los xiav li xwb hos. Qias neeg tiag tiag tus no na. Hais cov lus pem qab tom ntej no rau tus ntsej muag hais ib nam ruam no xwb cov phooj ywg na. Kuv vam siab cia siab hais tias txij hnub no mus yav tom ntej, phim poj ruam lwj ua neeg zoo tsis tsawv lawm. Ho tus kwv tij Hmoob Nyab Laj nyob tim Nyab Laj teb, tsis txhob hais nws lub npe tsam ib me pliag nws ho txaj muag thiab nws yeej paub nws yog twg lawm pheej no xwb. Tus neeg ntawd tsim txiaj deb lawm. Koj tuaj kov txog kuv tus ntawm no Xob Lais no ces koj yuav tsim txiaj ntag hos. Tej zaum koj yeej paub tias koj yuav ua neeg tsim txiaj koj thiaj tuaj nrog kuv sab laj tej no na. Yog koj hnov kuv daim video no lawm qhov twg zoo khaws coj mus ua neej os. Tsam ib me pliag koj cia li tuag sawv ntsug tsis muaj twg paub, koj paub li na. Kuv cov lus no kuv hais tuaj nkaug rau leej twg ces chim ces tuag sawv ntsug li hos. Koj tsis pom nws ntsej muag Hmoob Xom Xeeb no phim poj ruam los huaj cheej os. Koj tsis pom nws txoj kev huaj cheej rau kuv los? Kuv tej lus no muaj kuab lawm yog lawm. Ni tsov tom ni ntsej muag qias neeg laus ruam no. Hais no rau koj na, muaj ntau yam yuav muab koj lub pob ntseg laus koj ruam na, ntsej muag ntub tus niam yau los koj na. Hloov koj lub tswv yim, muab koj lub nplos ho quav tuaj mus xaws ua ntej koj yuav tuaj thaim koj tsob ntsuj quav txiav txiav quav qias neeg dhau lawm. Me tub me nyuam, kwv tij neej tsa pom koj luag lawv tsis lees koj na, koj tus ntsej muag phu ruam koj lawv tsis muaj twg lees koj na. Koj thiaj li ua tus ntsej muag qias neeg mus koj tuaj, ua ntej koj tuaj mas koj mus yuav lub thaij dub dub na, lub xwb pawm thaij dub dub nplaum koj lub qhov nplos quav zoo tom koj thaim koj cov quav na, koj cov quav tsis tau yuav tawm yuav tawm koj tuaj mus txiav quav txiav quav na. Pauv tej tswv yim na, tuaj tham zoo, tuaj piav txog koj lub neej tub sab, tuaj piav txog koj txoj kev liam thaum ub zoo tshaj qhov koj tuaj khav theeb na. Khaws kuv lo lus no coj mus ua neej, phib ntsej muag ruam.